Tahu rekod MBAPPE hakajanya kun persa ia klub Olympiakos haka Champion League. Setang lai po sekon jan kini ia kanam belambat do Muhammad Salah. Kata kalong fastest hat-trick lane player ke step tam banyu thep ia ka hat-trick. Haka UEFA Champion League. Muhammad Salah udi winning player. Ube thep ia hat-trick. Kata kalong player ube step tam banyu thep lai teligi gol. Kata tang po 1 minit kat sekon. Muhammad Salah ulihat thep lai teligi gol. Kata kalong haus nam arjar kat hau benai Oktober. Hakajeng lekai nah klub Liverpool persa ia ke klub Ranger. Hakati kajeng lekai Muhammad Salah ulami na kajeng Songben kata ka minit kaban rupu pra ulami madan. Padai ka minit kaban nyau pun rio ulihat thep si gol. Nang tatang hadin 1 minit ulihat thep yang sa si gol ka minit ka prapo. Nang ta ka minit ka prapoi ulihat thep yang si gol. Kata lightly gol tang hapo 1 minit kat sekon. Berhati kajeng lekai Liverpool kelajop dan nyau gol la iwe persa ya klub Ranger. Pada ketiga gol baru lai teli jong Muhammad Salah la asis da Diego Jota. Hagaba Diego Jota ru udai player Songben ketiga kajeng lekai. Ulami madan haga menin kaba nyau pulai. Bat mentau senam nagliang kalian MBAPPE ulajan break kita record ula batu Muhammad Salah. Hakajeng lekai ka UEFA Champion League kata peningkat Real Madrid persa ia klub Olympiakos. MBAPPE ula kerwit biang lightly gol. Kata tangapo 1 minit sau arsikan. Hakabau kalian MBAPPE ula thep ia lightly gol haka menit kaba arpu sau bat arpu kendai. Hakati kajeng lekai ka Real Madrid kelajom ka sau gol lalai persa ia ka Olympiakos. Bat ka gol ka basau na kaliang MBAPPE ula thep yang haga menit ka pasan pukandai. Kata kalong haka second half lane ka kelamin. Bat lingba ka tiga job ka Real Madrid kalakiu sia ka mit yakan pon haka kedan ka pasan. Kata da khat pon. Kata kisan sin ya lekai. Kat ba ka Liverpool pon kadang ne kedan ka khat lai da khandai pon. Hakisan sin kijing lekai. Haka UEFA Championship League mentaus nem ke klub Arsenal kadai ke klub kabuan hak kedan kemenikong hak kami ya kan pon kata ada khasan pon kabar ke PSG kapalai kabayan Munich kabasau Inter Milan kawasan Real Madrid ban Rio Dortmund New Chelsea kabaprak Sporting Lisbon bat kajing lekai banwan haka UEFA Champion League kanlong biang hupunai Desember kendai tering nang tak seputrik bat khatway tering. Pilaban i yakini kitim kibang lapan i lingba kani video. Pilaban pen kitim ayu kibani lekai. Kini gidi program namta khandai tarik putring bat khatway tarik jong Desember. Hadin khatway tarik bat kandon biang saha arpo tarik jong banai Desember. Kata kalong kitim kibani lekai haka UEFA Champions League mentau senam. Nang ta kajing lekai haka English Premier League pan ken sedang biang sibit damen. Kata haka por price teng kane kon pring ka Brentford persa ek Burnley ka City persa ek Leeds ka Sunderland persa ek Bournemouth nang tak Everton persa ya ka Newcastle haka por kendai baje nang tak por si baje steng menstem kane kon ka Tottenham persa ek Fulham nang tala sya janmit par ka jing kon kanlong hapring ka Crystal Palace persa ya ka Manchester United haka por San Steng Hakapor New Steng Aston Villa persa eka Wolf. Ban sakawai pat ka Nottingham persa eka Brighton. Nangta ka West Ham persa eka Liverpool. Kajing lekai ka khamitnat kanlong kapor sipubaje kata lasai ka ski. Hapring ka Chelsea persa eka Arsenal. Lara ka Chelsea kan jom setang lai poin ka Arsenal kantam eka Chelsea. Hakami ikan pon hak English Premier League untuk senam Arsenal kadang bat akran ka meningkong kata haki borok khat arteli kijing kon Arsenal klaban klayo adu arp kandai pon ke Chelsea arp pulai pon ke City arp pon Aston Villa arp pui pon Crystal Palace arp pon bat kini borok ki tim hak English Premier League philaban i kat noi kami pon philaban pen ling ba kani video te nam tagi wi pat khubor sport ani khubor
jong football repair subscribe ya kan ke channel bepla bani onom lot su yegi we pat bor ni we pat video tangum ne kublai sibun ye phi paro nang e kersan ya kan ke channel